Nitwagira report mwanake wake umwe uria ararutagira wira akigendaga Tanzania kugira nguo cia biashara no watuika wa kurwarira kuo na atwarwa thibitari na atuika wa gukua. Riu kuma vau nitwambiririe kuthii na mbere na mivango ya gucaria mbia na nginya vau tukinyite tutirona twina uvoti. Mbiru ithiete kiambatagirira wa muthenya maratathi mamanyitite bindio na atumirwo ciumigire nthiru mai na mbiru ya 500 maite na riu niongererekete ringi almost ringi ta 70. Riu thina la munene kana uritora twina guo ni ati my brother akiuga kinya guku nginya na manga ara cost around 560,000. Riu mamwena kiriro kingi nundu ndakona mwana wake ndarona wanaye atia ndaronda tutie na mbere tutie na vuva riu twina kieva kingi muno koro kwa Ngai mwene angitutethia ati tukona mwiri ucio tugatethererio ni thirikari yonthe ya Kenya kinya raisi